Jichhaxa khaysa Venezuela markaruraki purint'añäni, pueblos indígenas markachirinakax jallallt'apxiwa Bolivia markana, ukhamaraki Venezuela markansa nayraru sartäwinakapata, kamachinakas uñt'asiwayxiwa akaxa pueblos indígenas, jilat kullakanaka. Pueblos indígenas Venezuela markata juchañchapxiwa derecha tuqinkiri políticos jaqinakaru, jan walt'ayapxatapata Venezuela markaru manq'anaka imantayasa, ukhamat jaqsuñataki presidente Nicolás Maduro jilïr irpiriru, ukampirusa janiwa manq'ata jiwaña utjkiti, kunjamatix uñjayaña munapki, ukatjamaw indígenas markachirinakaxa sartasisipki ch'amanchañataki proyecto revolucionario amtäwinaka irpaski presidente Maduro, sasaw arst'awayi María Soledad González, Ministerio de Pueblos Indígenas Venezuela markata. Pasa que la derecha venezolana y la de la oposición venezolana, que es mayormente la burguesía venezolana, es quien tiene dominio y control total de la mayoría de las empresas que acaparan y esconden los productos de primera necesidad y juegan con la necesidad del pueblo venezolano. Y es lo que nosotros estamos viviendo como pueblo. Por eso que nosotros en una ofensiva histórica vamos con todo. Vamos con todo a defender la revolución bolivariana, además de que nosotros desde las comunidades indígenas y desde los diferentes sectores, de diferentes sectores sociales, campesinado, afrodescendientes, pueblos indígenas, estamos apostando el todo por el todo por la producción nacional y por la verdadera soberanía alimentaria, por la verdadera soberanía nacional.